بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Semenn pase, nou finn konstate ki traka Omar radiallahu anhu li ti ena pandan ki ti ena tranblemandeter, e li ti konsian ki sa se pri a peye pou nou bann pese, ziska mem li finn ordonn bann dimoun pou aret fer pese, kar sinon Omar radiallahu anhu, li ti pou kit sa plas la, li ti pou kit sa landrwa la, li ti pou ale. Pandan ki Omar radiallahu anhu ti gagn sa traka la, nou mousalman, nou mizilman, 21em siek, fas a bann kalamite, nou konpran kalamite par sanzman klimatik. Si later finn bouze anba lamer, alor nou pou gagn sounami. Si finn fer extra so pandan enn sertenn tan, alor nou konpran ki pou ena enn gro lapli e pou ena inondasion, akoz nou sistem kanalizasion imenn li tro feb pou dispers sa kantite delo la enn sel kout. Sa se fason ki nou konpran kalamite, akoz nou pran lasians kom larelizion. Si enn kiksoz li pa prouve siantifikman, alor li bien difisil pou nou krwar. Si nou tir tou explikasion siantifik, nou poz noumem lakestion kot sa bann kalamite la sorti. Sians dir ou akoz polision oubien resofman later, resofman klimatik, ena kalamite. Me kan ou get bann pep ki finn vinn avan nou, eski zot osi, zot pa finn gagn kalamite? Eski ti ena polision oubien resofman klimatik oubien resofman later a sa lepok kot pa ti ena okenn teknolozi, pa ti ena okenn lizinn, pa ti ena okenn loto, pa ti ena okenn polision, nou kapav dir, ti pe viv lor sinplisite, delo tam, lagrikiltir. Pourtan, finn ena kalamite, parey kouma nou finn mansione dan nou premie sesion, kouma pep Nouh alayhi salam finn mor nwaye, kouma pep de Ad finn detrir avek enn divan bien for. Alor, mo demann zot, mo demann zot tou pou nou fer enn revizion oubien enn koreksion dan nou lespri. Sians li la, sians li prezan, li enn fasilite, me li pa enn relizion. Nou pa baz nou bann krwayans lor lasians. Polision oubien resofman klimatik, li ti la oubien li nepli la, oubien li pa ti la dan lepase, oubien nou ena li aster la, toultan ti ena kalamite. Donk, nou revinn lor kalamite de nos jours. Alor ki Omar radiallahu anhu finn explik nou bien klerman ki pese li amenn ver kalamite, nou get pese dan enn lot lang. Souvan defwa dan sa lemond la, kan ena enn lemal oubien enn pese dan nou sosiete oubien dan nou lantouraz, nou pa denons li, ni nou rod konsiantiz dimoun konsernan sa lemal la, parski mwa, mo zanfan, li pa droge li. Mwa, mo zanfan, li pa bwar li. Mwa, mo tifi, pa sorti apre ler li. Mwa, mo tifi, li pa lor TikTok li. Sa se rezonnman antan ki mizilman, akoz nou finn devlop enn move kalite ki nou apel li al-ananiya, ki vedir legoism. An dot mo, pa mwa sa, li sa. Pa mwa sa, twa sa. De la, nou met noumem dan enn sitiasion kot nou dir enn personn li vann ladrog dan enn landrwa e nou pas dan so semin, oubien mem nou so vwazin, eski nou denons sa personn la, oubien nou res trankil, oubien tan ki mo fami pa tom dan ladrog, alor mo res trankil? Kan nou pe dir denonse, nou pa pe dir al lapolis la, sa zot tou pou per mem, me omwin, omwin nou pran bann step imaniter oubien sosial anver sa personn la. Si nou kapav apros li, nou apros li, nou koz avek li, ou sinon nou fer enn kikenn dan so lantouraz, koz avek li. Ena boukou fason ki nou kapav fer afin ki nou aret sa lemal la e nou diminie so lefe dan lasosiete, ou mem nou kapav konsiantiz bann zenn kont ladrog. Malerezman, nou swazir kart ki pli fasil, kart la nou apel li kart sourd, aveg e mie. Nou pa ni tande, nou ni trouve, ni nou koze. Tan ki mo pa ladan, alor mo pa kas latet. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Selwi ki parmi zot, zot trouv enn lemal, ki nou sanz sa lemal la, oubien ki nou anpes sa lemal la avek nou lame, vedir fizikman, nou pa pe dir al bat dimoun, me nou sanz li avek nou lame, nou fer enn zefor fizik. "فإن لم يستطع فبلسانه." Si li pa kapav, alor ki li sanz sa lemal la, li anpes sa lemal la avek so lalang. Anpes lemal avek lalang, se nou konsey sa dimoun la, nou inform li lor konsekans de so aksion. "فإن لم يستطع فبقلبه." Si la osi avek parol, li pa pe kapav, alor ki li sanz, li anpes sa lemal la avek so leker. Kouma li pou anpes li avek so leker? Setadir, li deteste sa aksion la, li deteste sa dimoun ki pe fer sa aksion la. "وذلك أضعف الإيمان." Dernie, sa se dernie staz de iman. Dernie staz de iman, se vedir mo deteste enn lemal, mo deteste dimoun ki pe fer sa lemal la. Sa se dernie staz de iman. Li vre ki li bien difisil pou enn personn, li aret lemal, lavant de ladrog, fizikman oubien par parol, me omwin avek leker, li bizin deteste sa aksion la. E sa personn la, ena dimoun zordi zour, sitan zot per, li dir, "Be mo fer kamarad avek baron la, koumsa mo santi mwa enn tipe proteze, mo pa pou bizin gagn traka, pou gagn tansion, pou gagn problem avek li." Sa se enn lexanp ki bien avanse, se lavant ladrog dan nou sosiete. Si nou pran bann lexanp ki pli sinp, enn nivo ki nou kapav fer enn zefor pou aret li fizikman oubien par laparol, la osi nou pou zwe sove, nou ankor lor mantalite, sa so lavi sa, mwa mo get pou mwa, li, li get pou li. Mo trouv mo nies pe met piercing, pe abiy kouma ti garson, mo neve pe amenn lavi dan zina, ladilter, mo dir, les li, fami sa. Si mo pou koze, pou al gagn problem. Pourvi ki mwa mo tifi, mwa mo garson pa fer koumsa. Pourtan li sinp, si ou ti gagn traka, si ou ti gagn traka, ou nies oubien ou neve konsernan so din, ou ti pou trouv enn mwayin pou apros li e dir li, "O beta, o beti, sa kiksoz la, oubien sa kalite lavi la, li pa bon sa." Me nou rod travay fasil, e pli pir, se ki malgre nou pa dakor avek lemal ki nou nies oubien nou neve pe fer, nou donn li zoli konpliman lor so bann foto indesan, lor so bann foto ladilter, lor Facebook. Vedir, ni nou finn kapav aret sa lemal la fizikman, li difisil akoz fami, ni nou finn kapav aret sa lemal la par laparol, nou pa finn kapav koz avek mo neve e mo nies, ni nou finn aret sa lemal la par leker, nou pa finn montre ki nou deteste sa aksion de zina, nou deteste sa aksion de lindesans la. Si vreman nou ti deteste aksion la, nou ti deteste sa aksion la omwin, alor nou pa ti pou fer konpliman lor so bann foto. Nou, mizilman, nou lev lavwa kan Palestinien pe mor, kan Palestinien pe pas martir avek Izraelien. Pourtan, nou pa konn okenn Palestinien. Alor, kifer nou lev lavwa pou Palestinien, me nou pa lev lavwa pou nou fami, nou pa lev lavwa pou nou nies, nou neve? Nou nies, nou neve pe al ver laperdision, ziska mem zot pou perdi zot din, zot iman. Kone ki nou nies, nou neve, nou fami, nou lantouraz ena plis drwa lor Palestinien pou ki nou lev lavwa kont lemal oubien bann pese ki pe fini zot din e sap zot depi dife lanfer e perdision. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم." Fason ki bann mizilman, zot montre zot lamour, zot konpasion, zot sinpati mitiel anver zot frer e ser mizilman. مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو, li parey kouma enn sel lekor. إذا اشتكى منه عضو, si enn parti de sa lekor la li soufer, تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Si enn parti de sa lekor la li soufer, sa lekor la antie li reazir par linsomni e lafiev. Malgre ki sa hadis la li ase kler e direk, les nou rant an detay konsernan sa hadis la. Fason ki bann mizilman, zot koopere, zot konport zot mem anver lot, zot montre lakonpasion, zot montre lamour anver zot frer e ser mizilman, li parey kouma relasion ant enn organn e avek leres organn dan enn lekor. Si enn organn pa pe mars bien, si enn organn pa pe mars bien, bann lezot organn dan nou lekor, li reazir otomatikman. E zot partaz sa douler la avek sa organn ki malad la. E rezilta de sa reaksion la, li provok linsomni e lafiev. Dan nou lekor, kan nou ena lasidite lor lestoma, eski nou lekor li pa reazir? Nou gagn problem manze, nou gagn problem konsantrasion, nou gagn problem migrenn e tout sort reaksion. Eski bann organn la dir, sa lestoma sa, li kontan manz zepis li, sa pa nou problem sa. Mwa mo leker, mo distribie disan, mwa poumon, mwa mo pomp ler, mo pomp loksizenn, alor pa mo problem sa, les lestoma get so zafer. Sa se fason ki nou, mousalman, nou reazir kan ena enn lemal, enn pese dan lasosiete. Me par kont, si nou, mizilman, nou ti reazir vreman kouma enn lekor kont pese e dezobeisans, dan linite absoli, parey kouma nou lekor li reazir kan ena lasidite lor lestoma, dan enn koordinasion san fay, parey kouma nou lekor li reazir par donn nou migrenn, montre nou ki nou ena lasidite lor lestoma, zordi mizilman pa ti pou dan laperdision total. Viv nou lavi, viv nou lavi kouma bann organn dan nou lekor e nou pou trouv ladiferans, inshallah. Semenn prosenn, nou pou kontign lor sa size la ki konsern pese e so bann konsekans. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك.